Nag-alit ka na daw. May nakikunan diba? Wala na. Labag ka ito muna tayo. No. Doon pilagay maalang agatol dito yun. Dito dadak ka na. Najak makita. Nagbatit, Papa. Gitu mo ito papatit. Oh. Magkatang getin ba, bebe? Babat. Dito ni, takal dito. Takal dito yun eh. Ada tu ni, takal dito ni. Adugay maala dito yung agatol guys. Dadakal na gitu ni. Papa, nag-video ka? Yun. Kita mo ah. Kita mo. Ah. Guys ni. Mana? Busuk pula na ano. Oh. Ano ni? Legit pa ni. Han. Nakatani ayan ti bato. Mo. Oo. Kani nakakarakaw ta bato. Lumaki apa. Itaon ni. Dakal sipi na dito. Legit pa ni. Ayun na. Legit da. Umul-uli dat bato. Dakal guys. Ito. Kani nga ni. Ano kita mo na pa nagalat ikan ni. Nay, wow. Nay, kanan na. Magmawat mo. Bure ka Sarah. Ding. Kita man din ko. Kung malaki apa. Na pa nagalat ikan ni. Saan? Magmayat mo din. Ano ba? Nagtado ni. Adudat to yun. Adudat to guys. Gara sa kon. Bure ka Sarah. Bato. Dalong pinas. Adudat dito yun. Nag-uurunong da. Guys, so Bure Sarah dahil sa ni bato. Dalong pina. may malaki doon. Ito, malaki to. Malaki. Shit. Guys. Dakal sipit dadag ito. Dakal niya.
Guys. Maliit. Dadya din. Takmain natin. Yan. Sila. Oh, Nay. sinabang. Naunag dito ah. Yan oh. Guys. Okay. Oh. Wala na. Maliit. Yun oh. Adun sa amat din. Nagbatik? Ay, adun. Pag-ip. Yan eh. Uy. Dada ni ti shrimp na data ni makita magsilang ta matada na masilawan. Nabasa t-shirt pan ko. Ayun na jikapin. Data ni kape. Ay, ay na dito. Agsuksukat. Wan aglupot data. Yeah. Hey. Awan. Ah, yeah. Ah. Come to Papa. Karkartibong mat. Maliit. Lah. Gusto daytan, kaya di. Ado daytan. Dugo. Bakal sipit na dito eh. Amoy kaskas ka. Baka agsukat data baby. Ay data din yan. Sukat dal samot dal. Saan? Nakwa. Nalok man di ba sukat. Ayan da. Ay, Jine. Makikaskas jay mo. Data din eh. Ayun na. Data ni. Ano nala to yun? Adun ni. Magdukot takot ni. Ang dagan. Dito ni. Takun. Papa! Ano mo sikat pag... Yan na, nagduma. Ang dadi ni, ti shrimp. Agsilap di mata Yan na. Agsilap di mata ka dito. Alalala, dakal dito yun. Ay, sayang. Jine. Da. Awan, narigat. Na, tanga mi na aya. Jine. Lakam. Hindi naman yung tili. Ayan. Ayun. Ayan, pakita mo tayo na alam. Sudaitan bas.